no legs, but I still have a little spring in my step. It's just not possible to sink to the level of this competition. Nothing escapes my coil. It's just not possible to sink to the level of this competition. No legs, but I still have a little spring in my step. It's just not possible to sink to the level of this competition.
If you want to be on top, you have to reach for it. Sometimes failure just creeps right up on you, doesn't it? No legs, but I still have a little spring in my step. Sometimes failure just creeps right up on you, doesn't it? No legs, but I still have a little spring in my step. It's just not possible to sink to the level of this competition. Thank you.
legs, but I still have a little spring in my step. Eventually, they all come crawling back. No legs, but I still have a little spring in my step. Eventually, they all come crawling back. If you want to be on top, you have to reach for it. It's just not possible to sink to the level of this competition. Ha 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 ha